Зәл. Сөздің башында. Зә. Сөздің ортасында. Зи. Сөздің аяғында. Зу. Әз. Из. Уз. Зә. Ра. Ә. ذرأ. ذهل. ذهل. ذمر. ذمر. ذئب. ذئب. ذرأ. بو. ذرب. ذي. ما. مو. ذمم. أذ. را. ع. أذرع. إذ. هب. اذهب. أخ. ذا. هو. أخذه. و. أ. ذي. نت. وأذنت. أذ. ه. لا. أذهل. ذب. ذا. ب. ذبذب. ذك. رك. ذكرك. بي. ذن. بي. هم. بذنبهم. ذا. ك. را. هو. ذكره. ذر. را. ذر. يو. عذ. ذي. بو. يعذب. ت. ذم. ما. را. تذمر. يا. ت. ذك. ك. رو. يتذكر. لا. ين. با. ذن. نا. لا ينبذن. ذال. Тамгасы. Тыбыш тилдин учу үстүнкү маңдай тиштердин учуна тийгенде пайда болот жана ошол эле учурда алардын ортосунда жылчык калат. Ал жылчык аркылуу үн түйүндөрүнүн катышуусу менен аба агымы чыгат. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү نون. أن. жана ميم. إما. калкала тамгалары. أب. أقى. أطى. أج. أد. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را. قا. صا. طا. خا. غا. ضا. ظا.